Ma tu, Diu nestri, tu sês bon e fedêl. Tu stentis a inrabiâti e tu regis ogni robe cun bon cour. Se ancje i pecjìn, i sin tiei, parcè che i ricognossìn la tô potence, ma no pecjarìn, savint che i sin tiei. Cognossiti te, di fat, al è il colm de justizie, e ricognossi la tô justizie a è la lidrîs de imortalitât. No nus à fats straviâ la orende invenzion dai oms, ni la fadie dai pitôrs, che no coventave. Figuris pastrocjadis cun colôrs di ogni sorte, che dome a viodilis a invoin la brame dal basoâl e a fasin vê gole di un litrat cence vite, di une imagjine muarte. Amants dal mâl e degns di sperancis di chê fate a son chei che li fasin, che li bramin e che lis onorin. Un vasâr, impastant a sun di vitis l'argjile mulisite, al da dongje pal nestri consum ogni sorte di creps. Ma cul stes pantan ur dà il stamp tant ai creps destinâts a servizis decents che a chei contraris, ducj tal stes mût. Ce che a àn di servî po dopo ognun di lôr, lu destine il vasâr. De stesse argjile, cun fadie che a puarte dam, al polee une divinitât cence tignince, lui che, nassût che nol è trop de tiere, in curt al tornarà là dentri che al è stât tirât four, cuant che i sarà domandât di rispundi de anime. Ma lui no si scompon di scugnî murî in curt e nancje di vê une vite curte, che anzit al fâs li garis cun chei che a lavorin l'aur e l'arint, al va daûr di chei che a lavorin il bronz e si ten in bon di dâur il stamp a robis matis. Pulvin al è il so cûr, la sô sperance e va al mancul de tiere, e la sô vite e je plui misare de argjile, parcè che nol cognòs chel che lu à poleât, che i à soflade une anime vivarose e che i à metût intor un spirt di vite. Ma al à calcolade la nestre vite un mateç di fruts e l'esistence un marcjât che al bute. Al dîs: di ogni bande, ancje dal mâl, a si à di guadagnâ. Di fat, lui al sa di pecjâ plui di ducj, fasint cun materiâl di tiere creps che si rompin e idui. Ma di ducj, plui starlocs e plui indaûr che no l'anime di un canai, a son i nemîs dal to popul, che lu àn tibiât, parcè che a àn considerâts dius ancje ducj i idui dai forescj, che no puedin ni doprâ i voi par viodi, ni lis narilis par tirâ dentri il flât, ni lis orelis par sintî, ni i dêts de mans par palpâ, e che i lôr pîts no son bogns di lâ indenant. Ju à fats un om, e ju à poleâts chel che al à vût ancje lui il spirt ad imprest. Di fat, nissun om nol pò dâ dongje un Diu che i semei. Jessint mortâl, cun mans sacrilighis al dà dongje une robe muarte. Al è miei lui che no i siei idui, parcè che lui al à vivût e lôr nancje par idee. Ma lôr a onorin ancje lis bestiis plui orendis, che par stupiditât a son piês a confront di chês altris. No son tant bielis di sintîsi invoâts, come che al sucêt cjalant chei altris nemâi, e no àn vude ni laut ni benedizion di Diu.